ndipo lwachititsa manyazi gulu la anthu chifukwa ndi anthu ambiri analira naye pamodzi kumamumvera chisoni imfa ichitachitika. Anthu alira naye, anthu anyozana mmucheni ma social media kunyozana kukhala mbali ya chilima ngakhale nayenso anali munthu oyipa, koma kuyipa kwake konse kunatani kunakwiririka ndithu chifukwa cha imfa imeneyi. Anthu kukhala mbali yake nkumalolera anthu ndithu osamamvana magulupu mukumatukwanizana chifukwa cha imfa imeneyi. Lero mwini wake yemweyo oferedwayo akapezeka kumuyitana munthu amene akuganizidwa kuti ndi amene akonza chiwembucho, ndipo ndo apangisa manyazi gulutu manyazi aliyense wangoti ukamwayasatu apapa ukamwayasa. Ndipo tiphunzire kupanga mind our own business apa titengere phunziro. Ineso koma ndikwana mire kwambiri tu ahaibodza akulu atukwanitsa anthu osalawa walirapo. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. Ndikudziwa amalawi ambiri ndife okhumudwa kwambiri, amalawi ambiri ndife okhumudwa kwambiri chifukwa cha zimene wapanga Leme mzukulu wawo wa Aboni Kalindo. Wakhumudwisa mtundu wonse wa amalawi pamene mamuna ake wa Leme anaphedwa mosadziwika bwino. Anthu ndikulira naye, kukhala naye, kulira naye imfa Leme. Lelo Leme wakhumudwisa mtundu wa Malawi. Lelo Malawi wina aliyense waoneka chisiru pamaso pa Leme, kukhala ngati kunena kuti kulira kumene timalira Amalawi Leme sizimamukhuza. Zomvetsa chisoni kunena kuti Leme waitana kumkumano bwana wa amuna ake amene akukayikiridwa pa imfa ya amuna ake. Koma Leme Leme lichane iwe Leme. Leme mabishop akufuna kuphedwa Leme chifukwa cholilira amuna ako Leme. Abishop amsusa akufuna kuphedwa chifukwa cha kulilira imfa ya amuna ako Leme. Mabishopu osiyana kulilira mamuna ako Leme, koma iwe Leme zosakukhuza. Leme watani Leme? Anthu akayankhula munene kuti anthu ndolakwisa, anthu kusonkhana kumaliro osaziwa kuti Leme iwe sizikukukhuza. Leme mzukulu wa Aboni Kalindo Leme wayankhulisa anthu molakwika. Leme anthu anakukonda Leme, koma zinaoneka kuti sukutenga nawo gawo pamene anthu akulira nawe. Lero zadziwika kunena kuti Leme imfa ya mamuna wako unalibe nayo ntchito. Amalawi eni nda amene anamukonda mamuna ako, iwe sunamukonde. Zomvetsa chisoni ya Malawi chigawo cha kumadzulo Limpopo FM
tikufuna tikuwuzeni kunena kuti musakhale odabwa ndi zimene zachitika mkazi wa Chilima kwaitana a Lazarus Chakwera. Izi ndi zimene ife pa Limpopo FM timazidikirira kuti zichitika. Tinamva koma timafuna tikhale ndi umboni, ndipo zachitika lero tabwera poyera. Ife timafuna kubwera poyera zinthu zija zikagwa. Amalawi nditha kukusimikizirani kunena kuti imfa ya Chilima timalira ndife akubanja analibe nawo ntchito. Ife ndi amene timalira, ife ndi amene timamvera chisoni Chilima. Ngakhale Chilimayo ndi amenenso anatika ife Amalawi pa mavuto panopa nde tiyambanso kuyankhula. Chilimayo ndi amene anatika, ndi amene watika pa mavuto chifukwa chotitenga ndi kukatika ku Tonse Alliance. Tinamkhulupirira Chilima, koma Chilimayo ndi amene watipwetekesa Amalawi tonsefe. This is the end of UTM. Kuvotera UTM ndi chimozimozi kuvotera MCP. Ndifuna ndikuwuzeni akabambe, you better go back where you are coming from. Akabambe ka mukozo ka joina UDF, ka mukozo ka joina chani, inu simukuwinaso ku UTM. Amalawi ndikuti kuvotera UTM ndi chimozimozi kuvotera MCP. Sisi kusiyana ndi zimene zachitika apazi. We just waste our time kulira maliro amene Amalawi samatikhuza. Malirowa tikanasira aini yake azirira. Ife sizinatikhudze za malirozi. Lero mwaona Bile Kaunda sana name kunena kuti munthu ndi wokhumudwitsa. Zoipa kwambiri Mulungu yeka zamubwezera azoipa na ndichitira ine iweso ukale naye cheru chifukwa iye Amalawi munthu chimene amadziwa ndi kukhumudwitsa. Ungamchitire zabwino koma kumapeto kwake amabwera kukukhumudwitsa. Lero taonani Malawi wina aliyense nsanje tuchitipa anthu akhumudwa chifukwa cha zimene apanga Leme mzukulu wawo wa Boni Kalindo. Anthu kumuthandiza kulira maliro, lero iye wabwera ndi kuwakhumudwitsa Amalawi. Amalawi chokavoteranso UTM pamene pandija chokavoteranso UTM. Mundiuze inu amene mmachikonda chipani cha UTM zimene zachitikazi, inu mwakondwa nazo? Mwalira kwa nthawi yayitali kulira imfa ya Klaus Chilima, lero last minute ndikukakhumudwitsidwa. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti musayiwale kunena kuti mkazi wa Malemu Chilima amayi yake
paja akugwira ntchito ku Malawi Embassy ku Zambia, ndipo President Lazarus Chakwera anatenga 900 million ndiko apasa apongozi akazawo a Chilima. This is Comrade Tanywa. Pamene ife timalira misozi yathu kumaitulusa kunja, akubanja misozi yawo imangogwera mkati chifukwa anali atalandira 900 million. Nde chimene ndinganene Amalawi, chimene tina chimanga kunena kuti tikufuna tiende tizipita chitsogolo, tiende chipita chitsogolo, izi zisatibwezerese mbuyo, mavuto awa tinali nawo anakhazikika, ife tiende chitsogolo, tikonzekere 16 September tipeze munthu amene akalamulire dziko la Malawi, aleme apanga chiganizo, apanga chisankho chawo choyenda ndi chipani cha MCP. Tiyeni tonse Amalawi tiende ndi mgwirizano umene ukubwera kutsogolo wa DPP ndi zipani zina kuti Malawi apulumuke. Tiyeni tasiyawa chimene asankha ndi chimene asankhachi. Kulira kwathu konse kumene timalira Amalawi timangolira aineke zisako akhuza. Ndikaganizira kuchuluka kwa madziwo amene azandipeze mandamu. Ife timadabwa kuti kuyankhula koma mkazi zosamkhuza. Abonika lindo kunena leme sungalegase amamuna wako zosamkhuza munthu osadziwa kuzonena kuti amayi yake alandira 900 million ku Zambia ku Embassy. Tikubwera ndi zambiri Malawi, panopa palibenso, panopa sitikuyang'ananso nkhope, pakupanyani osayang'ananso nkhope, takhumudwisidwa. Kutenga wachauta na nena Paulo kuuza Timoteyo. Unbelievable. Ndikulandira ma message ochuluka kwambira Comrade Ntanywa koda amayiwa alozedwa kapena ndi chani. Kukwera ni msamadabwe. Masiku omaliza anthu azakhala okonda chuma. Ndimazifusa kundindipindulanji kuchitira zoipa tuyena moyo. Zisiru ndife tikukana ndrama za MCP, ndife zisiru. Amalawi, pamene ndikumalizaso programu yanga ndikufuna ndipemphe Amalawi nonse konse kumene muli osakhumudwa, tiyeni tiende cha mtsogolo, chimene tina chimanga chikhale chimene chocho. Chachiwiri chimene ndikufuna ndikuuzeninso Amalawi nonse ndikunena kuti ngati ndikotheka Amalawi tiyeni tiayikize mapemphero a Deputy Commander Amalawi ame Bambo Jafu amene wasakupeza bwino
ndithu matumbo ananyenyeka chifukwa cha poison amene anathiriridwa, choncho ali ku ICU. Tiye tayikize m'mapemphero kuti Mulungu awakhuze. Ndikalingalira kulemera kwa dotiro limene rizandipinje mandamu, sindichiona chifukwa choti ena azimvanane kuwawa mumoyo uno. Zuwa lakaipa pasipa pakuocha, nthawi imeneyo ine ndili pasi. Chimene ndikukumbukira ine ndikukumbukira kunchewu Leme mmene amagwirana mkono ndi Apito Mutharika. Anagwirana nawo mkono mwasangala ndi machimwemwe. Mmene amagwirana ndi Lazarus Chakwera, anatenga kolona ndi kumamfinya. Amamfinya kolona uja kutanthauza chani? Zoipa kwambiri Mulungu yeka zamubwezera bazoipa na digital ine. Amalawi mmene anafera chilima muja kukapidwa miyendo. I can't believe it. I can't believe it. I can't believe it. I can't believe it. Muntu ndokhumudwisadi, muntu ndokhumudwisida, muntu ndokhumudwisa. Ay. Ndiribe mphamvu. Ndikatero so pari Pop FM, this is Comrade Tanywa.